se lo lleva la marea, bobo. Y yo lo acomodo con un codo. Y yo lo acomodo con un codo. Estoy gordo porque tengo para comer. Porque ya no soy pobre y ¿qué le voy a hacer? Pero que me va a entender un nene de papá, que papá le dio todo. Ay. ¿Sabes que rimo tranquilo si vuelvo a la estructura? Porque soy bueno cuando me meto a rapear en esta cultura. Ay. Y yo sé que contribuyo a la Argentina y a la cultura. Ay. Me contratan para traer la escoba y levantar la basura. Sí, basura. Basura. Videoblog dentro de YouTube con reproducción no es cultura. Basura. Basura. Está gritando el descenso, señora, a ver si se apura. Y bailo. Y bailo. Yo dije que era del infierno y te lo desconté de verdad solamente cuando hablo. Porque soy la bestia de hardcore como Papo, poseído por el diablo.